Yr ergyd o bell, mae'r gol yn mynd i linell! O, na chi gol gampus gan CRIS LEEK! Capten GOETRE yn gweld Dave Roberts wedi crwydro ddi ar ei linell. O, campus! Lewis Short. Mae'r cymorth dal yna gan Morris. Morris i fewn i'r cwr Cosby yn ôl at Short sy'n ffigio ac yn ergydio. O, na chi gol hyfryd gan Lewis Short. Cwta 10 munud wedi chwarae yma ar lannau Dyfrdwy a mae Ceicon ar y blaen. Woolridge at Roscoe. Roscoe yn brwyddo'n dda. Y bas gan Cosby at Will Evans! A mae MET CAERDYDD ar y blaen. Symudiad arbennig gan yr ymwelwyr. Gwaith da ar ochr y cwr Cosby. Ac ergyd hyfryd gan Evans. Dau funud o'r 3 munud ychwanegol ar ôl MILEY. O'i gefn yr hwyd, mae Bangor wedi cipio'r pwyntiau. Ac e Cryf yn disgyn i MILEY. A MILEY ar yr hanner foli i gefn yr hwyd. Dropol rwan. Sgwar i ROUTLEDGE. ROUTLEDGE yn ergydio. Mae'n taro gefn yr hwyd. Yn gol i John ROUTLEDGE. Mae'r gol sy'n wedi greu hanas i'r Seintiau newydd. Mae'n croesi'n dda, Curtis Marsh, oedd y gosa ati. Dyma Joe Clarke! O, dyna chi foli. Joe Clarke, taran o ergyd o ryw 5 llath ar 20 yn y chwaraewr canol ca sy'n sgorio i gol gynta i Aberystwyth.